Үтүө киэһэннэн. Ааспыт сырыыга мин кэпсээбиппин бу бүгүн практически көрдөрөөрүбүн аҕалан олоробун. Уопсайынан дьоннорго эмиэ этитэлээтэбит, син ким даҕаны аккаастаммат, саҥаттан саҥа бүлүүдэлэри көрдөрөр былааннаахтар. Ол гынан баран билигин ити арыый бэлэмнэнэ илик буоланнар, эмиэ бэйэм кэлэн бу кэпсии олоробун. Бүгүн саҥа бүлүүдэ быһыытынан тууһаммыт голубцы диэни көрдөрөөрү аҕаллым. Бу бүлүүдэни оҥорорго хаппыстаны сэбирдэҕин араартаан баран примерно чэ 15 сантиметрдаах гына быһан квадрат курдук оҥоруохха наада. Уонна итини бысталаан бэлэмнээн кэбиһэн баран оргуйа турар ууга Рецебин быһыытынан биир-икки мүнүүтэ тутуллуохтаах диэн. Ону дьэ хаппыыста арый даҕаны уһуннук буһара наада буолуо диэммин мин примерно үс-түөрт мүнүүтэ курдук туттум уонна сиидэ хамыйаҕынан баһан ылан сойута лиистэргэ уурталаан бараммын эрдэттэн бэлэмнэммит теркаламмыт моркуопка эмиэ теркаламмыт чесногу бэйэ сөбүлүүрүнэн амсайан көрө-көрө кутан баран суулаан кэбиһэбит. Ол суулаан кэбистэхпитинэ дьэ итин бу маннык формалаах голубцы таххан кэлэр. Голубцы диэни обычно биһи итиннэ хаппыыстаа суулааммыт эти эриллибит эти угааччыбыт дии. Оттон моркуобу суулаан оҥоруу диэн бу эмиэ сонун ас быһыытынан оҥосто үөрэниэххитин наада. Уонна бу мантыыбытын буоллаҕына рассолга угабыт рецебин быһыытынан. Ол рассола буоллаҕына биир лиитэрэ ууга биир остолобуой ньуоска туус, балта, балтараа остолобуой ньуоска саахар, икки-үс хара төгүрүк иэрэс кутуллар, эмиэ бу маны оргутуллар. Ол оргутан баран итиилии дьэ били голубсубутун итирди бэлэмнээн бараммыт свободнайды бу киилэлээх истэкилээҥкэҕэ кутуталаан кэбиһэбит уонна үрдүгэр итии рассол кутабыт. Ол рассолбут үрдүнэн аны бу баччаҕа бу биир лиитэрэлээх аспытыгар чайный ложка аҥара уксус кутабыт. Уонна сразу дьэ закатывайдаан кэбиһиллиэхтээх. Уонна сөрүүн сиргэ боппуонньалаах ыаллар холобура боппуонньаҕа ууруоххутун сөп, холодильникка туруора түһүөххэ сөп. Уһуннук турдаҕына холобура хос температуратыгар уһуннук турдаҕына бу уксустаах, саахардаах рассол көөнньөрөн кэбиһэр эбит, ол ону сэрэниэххитин наада. Ол иһин буоллаҕына дьэ тута иһии курдугуна сарсыныттан икки-үс хонукка дьэ примерно холодильникка туруордахха нэдиэлэ да туруоруохха сөп эбит бу нэдиэлэттэн отто Уонна буоллаҕына саамай главное туох диэн, били итии баҕайы рассолу кутан бараммыт, хаппахтаан эбэтэр закатывайдаан бараммыт, аны халыҥ гына суулааммыт хонноробут. Ити, итиилии уонна халыҥ таҥаһынан, ичигэс таҥаһынан, саарпыгынан иҥиннэн даҕаны туохтаан суулаан баран наанас ордук хонноруллар эбит. Оча хасын да турбутум миэнэ олох сылаас турар этэ. Дьэ ол онно процесс баран арааһа онно хассыны уже сииргэ бэлэм буолар. Бу маны буоллаҕына холоднай закуска быһыытынан туттуллуон сөп эбит уонна итии эт аһылыгы кытта эт бүлүүдэни кытта туох да бэртээхэй үчүгэй закуска быһыытынан туттуллар. Так онтон ааспыт сырыыга буоллаҕына моркуоп уонна сүбүөкүлэ ото даҕаны аһылыкка туттуллуон сөп диэммин кэпсээбитим. Ону буоллаҕына хатарар хатарыахха сөп, эбэтэр буоллаҕына бу сүбүөкүлэ сэбирдэҕиттэн ботвинник диэн мииҥҥэ кутуллар, эбэтэр торуойга, сокуойга кутуллар приправаны оҥоруохха сөп. Бу маны буоллаҕына эмиэ ааспыт сырыыга кэпсээн турабын. Үчүгэйдик сууйуллубут сүбүөкүлэ сэбирдэҕин кыра гына бысталаан, кырбаан баран, онно моркуоп, репчатай лук кутан уонна эмиэ биир литрэ ороссуолга биир икки остолобуой ньуоска тууһу кутан ороссуол оҥорон баран үрдүгэр кутан кэбиһиллэр. Маны дьэ төһө баҕарар киһи хранить гыныан сөп, желательно эмиэ сүрүн сиргэ туруон наада. Бу аһылык буоллаҕына ордук ити запордаах уонна запорынан сибээстээх геморрой диэн ыарыы билиинэ элбээтэ. Оннук дьоҥҥо туох даҕаны наһаа туһалаах аһылык быһыытынан сүбэлэниллэр. Так, онтон ааспыт биэриигэ буоллаҕына моркуобунай икра диэн моркуоптан оҥоһуллубут икра туһунан кэпсээбитим. Манна буоллаҕына моркуоп, кыһыл помидор уонна ону бүтүннүүтүн туохтаан холобура илдьиритэн баран моркуобун ордук мясорубка эрийэр ордук эбит. Уонна буоллаҕына Тугун ото кыһыл помидор буоллаҕына илдьирийэр үчүгэйдик. Үчүгэйдик илдьиритэн баран холбоон буккуйан кэбиһэҕин уонна репчатай луугун буоллаҕына растительнай арыыга саһари гынан баран. Манна примерно биир киилэ моркуопка биир киилэ помидор сөп буолар уонна киилэ аҥара репчатай лук диэн. суруйаллар. Та итини бартын буккуйан баран эмиэ кыра-кыра истигилээҥкилэргэ ууран сөрүүн сиргэ ууруохха наада. Таак итиннэ дьэ бу оҥоһуллубута маналар көрдөрөрө оҥоһуллубута Аһа, икра курдук бытаххай буолан тахсарын наадатыгар, холобура, лууккутун иһин олох бытаххай гына кырбаатаххытына икра курдук тахсыан сөп эбит. Моркуобу теркалыахха да сөп, эбэтэр буоллаҕына мясорубкалыахха сөп буспут моркуобу. Так, аны ити итинтэн дьэ бутерброд оҥоһуллар. Бутерброд оҥоһуллан ити моркуобунай икралаах уонна свекольнай икралаах саамай итини киһи доруобуйатыгар туһатын эһиги саныахтааххыт, өйдүөхтээххит. Самое главное, биһи доруобуйабытыгар туһалаах, особенно бу биһиги уубут састаабыгар итэҕэс элеменнэри йод буоллун, тимир буоллун, онтон араас ыарыы төрүөттэнэрин билэҕит. Онон ону ситэрэргэ бу наһаа туһалаах уонна боростой чэпчэки сыаналаах ас диэн. Бэйэбит үүннэриэхпитин да сөп, бэйэбит ити дьоннорбут сыралаһан үүннэрбит астарын даҕаны сыыс-сым курдук тутан үчүгэйдик астаан аһаатахпытына, ама Маннык бутерброду тото-хана иэтэххэ киһи аһаабатым диэн остуолтан туруота. Бу икра мас арыылаах дуу? Та икрабыт былаана мас арыылаах. Ол иһин бутерброду холобура арыылаабакка даҕаны үрдүгэр итинник сыбаан сиэх Билигин арыыта суох дьоҥҥо Билигин арыы даҕаны ыаната ыарахан уонна мантыкан боростуой чэпчэки ыаналаах аһылык бородууктата онон төһө баҕарар оҕолор сөбүлүүллэринэн халыҥ гына сыбанан даҕаны сиэхтэрин сөп. Тааҕаны буоллаҕына, дьэ бу аһылыктарбыт барыта аһылык эрэ буолбакка, эмкэ туттуллалларын туһунан сүбэлэри-амалары биэриэхпит бу туһалаах сүбэлэр диэн рубрикабытыгар. Бүгүн холобура моркуоп туһунан этэр буоллахха, моркуоп сүмэһинэ биир моркуоп сүмэһинэ Холобура, дэлби түөркалаан баран маарыллаа уган ыга туттахха быыкаайык сүмэһин таххар. Ол примерно 10-20 миллилитр таххар быһыылаах. Оччо сүмэһиҥҥэ оччо за растительнай арыыны кутан бараммыт буккуйабыт. Ол буккуйдахпытына дьэ тымныйыыга киһи насморк диэн ыарыыга биир-икки хааппыланы тутуннун даҕаны наһаа түргэнник көмөлөһөр. Ону ити дьоннорго сүбэлээбиппитин эмиэ туттаннар кырдьык көмөлөһөр эбит дииллэр. Муннуга хаапайдыыллар, хорос да хаапыланна. Биир-икки хаапыланы кутан, ону то били ааспат буоллаҕына хаста даҕаны туттуохха сөп. Биһи холобура хаҥа тымныйаат даҕаны биирдэ иккитэ тутуннун даҕаны ааһан хаалар кырдьык туһалаах эбит диэтибит. Мин буоллаҕына сүбүөкүлэ суоҕунан туттубутум, моркуоп суоҕун эмиэ эмиэ итиитик оҥоһуллар. Тааганы моркуоп сүмэһинин эбэтэр буоллаҕына бэйэтин илдьиритэн баран, итиитэ хааһы курдук оҥорон баран, уокка иһиитиигэ туттуохха сөп, ириҥэлээх бааска саба тутан уларыта сылдьан күҥҥэ хаста даҕаны баайдахха эмиэ туһалыыр. Аны дьэ бу куртах ыарыыта гастрит диэн олох маассабай ыарыы биһиэхэ элбэх. Итини буоллаҕына моркуоп сүмэһинин эмиэ постоянно кыра-кыратык иһэ сырыттахха, ыстакаан аҥардыытынан иһин даҕаны иһэ сырыттахха наһаа көмөлөһөр. Тааганы моркуоп сиэмэтин, сиэмэтиттэн илдьиритэн баран порошок оҥорон, эбэтэр буоллаҕына ууга настойдаан лиистик түһэрэр эмп быһыытынан эмиэ туһаныллар эбит. Даже бу моркуоп сүмэһинин суоҕун бүөр тааһын таһаарыыга кытта туһаныахха сөп эбит. Ол курдук холобура элбэҕи оҥостон баран даҕаны, эбэтэр кыра-кыратык оҥостон саҥардан оҥорон биэрэн истэххэ, хас да ыйы быһа биирдии остолобуой ньуосканан күҥҥэ үстэ-түөртэ истэххэ, бүөр тааһын бытарытан түһэрэр диэн суруйаллар. Оттон көннөрү тымныйан туохха сөтөл киириитигэр буоллаҕына моркуоп сүмэһинин мүөткэ буккуйан баран иһиэххэ сөп. Киһи күөмэйэ бүттэҕинэ эҥин итиннэ эмиэ наһаа туһалыыр. Эбэтэр бу стоматикка айах бааһырыытыгар буоллаҕына моркуоп сүмэһининэн постоянно эмиэ сайҕана сырыттахха сүрдээҕин көмөлөһөр.